Çok sanatkar bir kuş olduğum için annem bana böyle bir şövalye yaptı. Hadi gelin nasıl yaptığını göstereyim. Çünkü çok kolay, belki başkaları da yapmak ister ve bu bir fikir olur. Annem şöyle tahta çubuklar kullandı. Bunları bir araya getirerek yapıştırdı. Bu esnada onu trollemediğimi düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Tabii ki de annemi fazlasıyla rahatsız etti. Ben böyle yaramazlıklar yaparken annem de çoktan tamamlamaya başlamıştı. Bir de çubuklardan birini yere attım. Ve şövalem artık hazır. Şunu bir şöyle çekeyim de. Şimdi mükemmel resimlerimi çizebilirim. İşte sanat başlasın.